ברוך השם יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. בשם כל האנשים התמימים מקושרים ומשייכים כל אחד תשרי ובנות חב"ד את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה, אזוי ווי זכין לאדם שלא בפניו איז בעצם בשם כל העם, הנשים והאנשים והטף וכל השר והשר, ולהבדיל בשם כל אומות העולם, און באמת בשם כל העולם כולו, זענען זיך אלע משתתף אין די ברכה בקשר מיטן יום הזכאי, ווען דער רבי שליט"א מלך המשיח איז אנגעקומען איש אל ביתו אין חצי כדור התחתון און איז אריין אט דעם טאג אין בנין פון סעווען סעווענטי, ווילן מיר געבן א ברכת מזל טוב מזל טוב, און בפרט אז היי יאר קומט צו אין דעם יום אין דעם זמן הזכאי, אויך מצד דעם יאר, בנוסף צו דעם קביעות פון טאג און חודש, און כללות הזמן פון ימות המשיח, היינט ווערט דאך נתמלא חמש ושבעים שנה, און ס'איז דאך א שנת הקהל, און אלע אנערקענען אין דעם מלך, לדמתך יאמינו בעולם, אז ווער איז ווער און דער איז דער, און ס'איז דאך שנת ופרצת, וואס דאס איז דאך דער תוכן פון היינטיגע יום טוב, און ס'איז שוין מקוים געווארן בשלימות דער הפצת המעיינות ביז אין חוצה שאין חוצה הימנו, כמבואר אין די שיחות פארבונדן מיט כ"ח סיוון, ובפרט אין די שיחות פון כ"ח סיוון פון שנת אראנו נפלאות, ווען ס'איז געווארן יובל שנה. און היינטיגן יאר פייערן מיר כאן שנה, דריי יובל'ס א חזקה אין עולם זינט דער הסתלקות הילולא פונעם צמח צדק וואס מלאו ימיו ושנותיו, ווי דער רבי שליט"א מלך המשיח ערקלערט בכמה שיחות אז ביידע נעמען זיינען זיינע אז ביידע נעמען זיינע זענען דאך שמותיו של משיח צדקנו ועוד כמה וכמה עניינים וואס ממילא בעטן מיר ביי דעם אייבערשטען ער זאל עפענען די אויגען זאלן מיר זען אלע עניינים בפשטות ובגילוי ווי מלך המשיח איז שוין מנצח און ניצח בלשון עבר אין די אלע שלימות'ן און שלימות העם בפרט וואס דעם יאר איז פארבונדן מיט הקהל את העם, דער ענין פון שלימות הארץ וואס קהל גדול ישובו הנה, און שלימות התורה, ביז מיר זענען זוכה צום תורה חדשה מאתי תצא בעצמותו ומהותו. ובנה מקדש במקומו, וואס דאס ווערט דווקא אין און פון דעם ארט אויפגעטאן די גאולה און בנין בית המקדש השלישי מקדש אדני כוננו ידיך, ביז אז תיכף ומיד ווערט אין דעם ארט 770 דער גילוי פון מקדש אדני כוננו ידיך, ובמילא בענטשן מיר דעם רבי'ן שליט"א מלך המשיח ער זאל זיין געזונט פשוט בגשמיות כפשוטו וברוחניות, האבן אריכות ימים ושנים טובות, געזונטע יארן, פשוט מיט אלע חושים מיט אלע כוחות, ביז צום חיים נצחיים, ובלשון השיחה, וואס דעמאלט איז דאך זיכער נישט שייך קיין ענין פון הפסק חס ושלום און קיבוץ נדחי ישראל בפשטות, קהל גדול ישובו הנה. און אין דעם טאג פונעם גאולה האמיתית והשלימה נעמען מיר אן מלכותו ברצון און מיר גיבן זיך איבער אינגאנצן צום רבי'ן שליט"א אלס מלך המשיח, בשם יעדער איד איז דער איד מסכים און נאכמער ער וויל און איז מכריז אז נישט נאר וואס הגיע זמן גאולתכם נאר ס'איז שוין דא די גאולה בפשטות איז ממילא איז מען דא מכריז און די עיקר אז ס'זאל שוין זיין למטה מעשרה טפחים בפשטות ובפועל ממש בגילוי לעיני בשר אפילו פון ניט אידן, און תיכף ומיד ממש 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 איז דער גאנצער וועלט און גאנצער סדר השתלשלות מכריז מתוך שמחה וטוב לבב יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. וידבר אדוני אל משה לאמר דבר אל אהרן ואל בניו לאמר כה תברכו את בני ישראל אמור להם יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום ושמו שמי על בני ישראל ואני אברכם.